Marahan club asigi aruba title lobi rubina wasina mathang event asi prize bibinaba sub junior players plate lamzen hairiba event asi da so apaina third time yoi ani phamjare yoi ani asi sangal ko matamda tinmiriba khwai khudimanga ahuba kuwa amamtang khubinaba amuka jwana ningsingjare ahan ba third ta khaba si ronan aduga ani suba third ta khaba s benison jingu pangamba ani mak jingu pangamba ngadane event asida second ta khaba amin pangantabi